Шупашкарта «Хӑвӑртлӑх» ятпа профилактика мероприятийӗ ирттернӗ. Унта ҫул-йӗр патруль службин уйрӑм тата ятарлӑ батальонӗсем хутшӑннӑ. Инспекторсем 3 кунта Шупашкарта ҫул-йӗр правилисене пӑсакан 676 ҫынна тытса чарнӑ. Ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнманни тата хӑвӑртлӑха ӳстернине пула ҫул ҫинче тӑтӑшах инкек пулать. Вӗсенче ҫынсем сусӑрланаҫҫӗ, чылайӑшӗн пурнӑҫӗ сарӑмсӑр татӑлать. Уйрӑмах иртнӗ эрнекун каҫпа пуҫласа тунтикун ирччен хӗрӗнкӗ водительсен шучӗ пысӑк пулнӑ. Хулара та ҫуттине сыпса тимӗр урхамахпа тапратса тухакан сахал мар. Вӗсемех ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнмаҫҫӗ тата пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреҫҫӗ. Ун пек водительсене тытса чарас тата инкексен шутне чакарас тӗлӗшпе ҫул-йӗр патруль служби рейда тухнӑ та ӗнтӗ. Ҫапла майпа ятарлӑ ушкӑн радарпа час-часах инкек пулакан, хӑвӑртлӑха ӳстерекен вырӑнсенче тата иккӗленӳ ҫуратакан транспорт водителӗсене тӗрӗсленӗ. Рейд ирттернӗ хыҫҫӑнхи пӗтӗмлетӳ пӗрре те савӑнтармасть. Пурӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыракан 676 водителе тытса чарнӑ. Вӗсене хӑвӑртлӑха мӗн чухлӗ ӳстернине кура явап тыттарӗҫ. Ҫул-йӗр правилисене пӑснӑ водительсен 500-тен пуҫласа 2500 тенкӗ таран штраф тӳлемелле пулӗ. Е автомашинӑпа ҫӳремелли правана 4-6 уйӑхлӑха туртса илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Зоя Яковлева.